long, spending too much just to tie one on. Little less right and a lot more wrong. Sounds like something I do. Calling in sick when the fish are biting, taking those curves with the gravel flying, keeping one eye on the next horizon. Sounds like something I do. I never had a reason. Salut, je vous propose d'apprendre ensemble une danse qui s'appelle Sounds Like This. Elle est de niveau novice, novice plus. Elle a 32 comptes, 4 murs et 3 tags. Et elle va un petit peu vite. Alors, les premiers comptes. On commence, on appuie sur le pied gauche. On va faire un monteux-return, demi-tour vers la droite. Donc, 1, 2, 3, 4. On refait ça, pointe du pied droit à droite. 1, demi-tour vers la droite et on pose le poids du corps sur le pied droit. On pointe le pied gauche à gauche et on revient en appui sur le pied gauche. Encore une fois avec les comptes. 7, 8, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, on va faire suivette. 5, 6, 7, 8. Alors suivette, c'est quoi? On va orienter la pointe et le talon, la pointe du pied droit et le talon du pied gauche vers la droite d'abord. Et ensuite on revient au centre et on fait ensuite l'inverse. Donc la pointe du pied gauche et le talon droit vers la gauche. Donc 5, 6, 7, 8. À chaque fois nos pieds sont parallèles. 5, 6, 7, 8. Donc on a fait notre monteret, la fin, pointe, assemble, 5, 6, 7, 8. Si on fait tout du début. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On va faire la même chose en commençant face à 6 heures. Donc on va pointer le pied droit à droite. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Une fois que vous êtes là, essayez de bien avoir le poids du corps sur le pied gauche. Puisqu'après, on va partir en side, stomp up, quart de tour à gauche, stomp up. Donc ça veut dire qu'on ne met pas le poids du corps sur le pied qui fait le stomp. Donc on a fait les suivettes. 5, 6, 7, 8. À droite, stomp up. Quart de tour à gauche, stomp up. Sauf qu'on était face à 6 heures. On avait terminé le suivette. Donc 5, 6, 7, 8. À droite, stomp up. Quart de tour à gauche, stomp up. Du début. Monteret. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Et pour terminer le deuxième bloc, on va faire à nouveau un quart de tour vers la gauche. Un grand pas du pied droit à droite sur 5. À 6, on glisse tranquillement la pointe du pied gauche vers le pied droit. 7, 8, rock step. Rock, recover. Rock step arrière. Donc on avait terminé notre deuxième quart de tour stomp up. On fait à nouveau un quart de tour. 5, 6, 7, 8. Rock back. On refait du début. Monteret. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je ne fais pas trop de bruit parce que j'ai des voisins en dessous, mais ce sont des stompes. Alors on refait encore une fois. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et on termine en appui sur le pied droit. Ensuite, on va partir en va-et à gauche avec un quart de tour et un scuff. 1, 2, quart de tour, scuff. 1, 2, 3, 4. Donc on a terminé notre grand pas. Rock, back, à gauche, croise derrière, quart de tour, scuff. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, step, turn, step, avec un demi-tour. Step, turn, step. Temps mort. Alors, si on refait, on a terminé notre rock, back. On en appuie sur le pied droit, on part en va-et à gauche. 1, 2, 3, scuff. 5, 6, 7, temps mort. On refait du début. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temps mort. Encore une fois un petit peu plus vite.
Monterai, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ensuite, les derniers comptes, step, turn, step, là aussi avec un demi-tour, mais cette fois-ci vers la droite. Step, turn, step, sur 1, 2, 3, 4 temps mort. 5, 6, sur 5, je croise le pied droit devant le pied gauche. Sur 6, je recule le pied gauche. 7, 8, 2 stomp up avec le pied droit. Stomp, stomp. On termine toujours en appui sur le pied gauche. Donc, cross, recule, stomp up, stomp up. Je l'ai fait doucement aussi pour épargner mes voisins. Donc si on refait à partir du rock back, enfin après le rock back, rock, step, 7, 8, 1, 2, 3, scuff, step, turn, step, temps mort, step, turn, step, temps mort, cross, recule, stomp up, stomp up. Et la danse est finie. On repart en Monterey. Le premier mur en entier, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Le deuxième mur, Monterey, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, à droite, quart de tour, grand pas, rock, back, va-in à gauche avec un scuff, step, turn, step, step, turn, step, cross, recule, stomp up, stomp up. On refait avec les comptes uniquement. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ici arrivera le premier tag, juste 4 comptes, talon rassemble, talon rassemble. Donc heel, rassemble, heel, rassemble. 1, 2, 3, 4. Et on reprend la danse du début. Alors si on fait le 1, le 2 et le petit tag. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Monterey, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, scuff, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Le tag. Talon, assemble, talon, assemble. Troisième mur, Monterey, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vine, 1, 2, 3, scuff, 5, 6, 7, temps mort, 1, 2, 3, temps mort, 5, 6, 7, 8. On refait encore le dernier mur, le mur du fond, et on enchaînera avec le dernier mur. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Monterey, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, scuff, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arrivé là, il y a le deuxième tag. Cette fois-ci, il est plus long que le premier. Le premier fait 4 comptes, le deuxième tag fait 16 comptes. Il commence comme le premier tag. Donc on a terminé cross, recule, stomp up, stomp up. Donc comme le premier tag, on va faire talon, assemble, talon, assemble. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et ensuite talon, assemble, 5, 6, 7, 8. Et le tag est terminé. Donc talon, talon. 1, 2, 3, 4, stomp. Talon, pointe, talon. Heel and heel et stomp, talon, pointe, talon. On termine en appui sur le pied gauche. On peut repartir en Monterey.
Donc si on refait ce tag, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On va assembler le mur de 3 heures avec le tag. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, le tag. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vous vous mettez un petit peu dans la diagonale quand vous faites votre stomp. Talon et stomp, diagonale. Talon et stomp, 6, 7, 8. Le troisième tag arrivera juste après, sur le mur de 9 heures. Et le troisième tag, c'est comme le premier, c'est-à-dire talon et talon. Donc on recommencera ce mur-là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Talon, assemble, talon, assemble. Voilà, et après il n'y a plus de surprise. On termine la danse face à midi. On la terminera sur le premier step turn step. Donc on sera en train de faire notre grand pas, rock back, vine à gauche avec un scuff, step turn et la danse sera finie. Voilà, amusez-vous. Staying too long at the honky tonk, spending too much just to tie one on. Little less right and a lot more wrong. Sounds like something I do.